Ini sayap ayam teman-teman. Kita colek langsung dengan sambal pedas. Ini pakai. Halo, kembali lagi kita mukbang bersama saya Andrea Dewesa ya. Oke teman-teman, kali ini kita mukbang ayam kari teman-teman ya. Kemudian ada rebusan daun pepaya, ada terong lalap ya, ada timun, ada badang pepaya, ada jagung ya teman-teman, ada lalapan selada ya seperti biasa. Kemudian ini nggak ketinggalan ya teman-teman ya, sambal pedas ya teman-teman ya. Ini ada perasan jeruk nipis dan sedikit nasi teman-teman. Wah, ini cukup bervariasi ya. Namun sebelum mulai ya, seperti biasa, aku ucapkan dulu terima kasih kepada teman-teman subscriber dimanapun kalian berada. Semoga kalian sehat-sehat selalu. Dan bagi teman-teman yang baru berkunjung di channel ini, ya silakan beri dukungan dengan cara subscribe seperti bawah ini dan pencet juga tombol lonceng di sampingnya ya, supaya tidak ketinggalan video-video saya berikutnya. Oke, langsung saja mari kita mukbang teman-teman. Kita langsung gas ke ayamnya teman-teman. Ini sayap ayam teman-teman. Kita colek langsung dengan sambal pedas. Ini pakai cabai setan, cabai caplak teman-teman. Ini buat kalian dulu suapan pertama. Oke, giliran saya. Wah, lembut teman-teman. Kalau masak kari memang agak lama. Wah, ini rebusan daun pepaya teman-teman ya, pakai sambal pedas nih, mantap banget nih. Wah, terus peras dulu pakai daun nipis. Wah, banyak airnya.
Enak juga pakai jagung guys.
pedas. Pedasnya luar biasa guys. Tapi bisa aku habisin teman-teman karena sedap. Ini campurannya ada bawang putih sama kemiri guys. Pedas tapi enak. Sayang guys kalau nggak dihabisinnya. Ini tadi pakai cabai caplak ya teman-teman. Enak. Benar-benar nikmat teman-teman.
Ini nambah nih. Udah. Wah, asli enak guys. Wah. Licin guys. Keren. Selesai, alhamdulillah. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton ya. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Bye bye.